Loron ne'e 7 de dezembro 1975. Loron ne'ebé ita-nia repúblika ne'ebé deklara unilateralmente dia 28 de novembro 1975. Leitura mai hosi Francisco Xavier do Amaral nu'udar prezidente da Fretilin i prezidente da Repúblika. Hamutuk ho saudozu Nicolau Lobato nu'udar vise-prezidente. Sira na'in-rua maka fundadór RDTL. Sira na'in-rua fó sira-nia vida. Nicolau Lobato nia vida durante tempu luta. Avó Xavi, sorte, ho Maromak nia tulun, sei haree loron ne'ebé restaura ita-nia independénsia. Restaurasaun ne'e posivel tanba wainhira baze de apoiu monu, Fretilin mohu, FALINTIL mohu, ema ida mosu. Ne'e Xanana Gusmão. Nia maka reorganiza fila fali FALINTIL, reorganiza fali Komité Sentrál Fretilin. Lori povu sa'e to'os Monte Sinai. Monte Sinai, ita-nian Ramelau, ita-nian Matebian. Ba judeu sira-nian Monte Sinai. Maibé atu to'o iha ne'ebá, 7 de dezembro 75, hahú ema mate lubuk ida. Rihun ba rihun. Ba sira hotu-hotu ne'ebé mate iha tempu funu, mate iha kombate, ha'u-nia hakru'uk ba sira. Maibé sira ne'ebé mate mós iha Fretilin nia leet, hosi Fretilin nia kilat. Tanba divizaun internu iha ne'ebá labele haluha sira. Kamarada rasik, militár rasik iha FALINTIL, oho malu. Divizaun sira-ne'e, labele haluha sira. Labele haluha elementu sira Apodeti ne'ebé mós mate. Labele haluha elementu sira UDT ne'ebé mós mate. Hetan fuzilamentu iha 75. Ba sira hotu-hotu, ba timoroan sira hotu-hotu ne'ebé hetan lakon sira-nia vida. Hahú iha agostu 75, dezembru 75, ita hakru'uk ba sira, reza ba sira, husu sira-nia inspirasaun ba ita, sira-nia hatudu dalan ba ita para Timor-Leste bele ba oin. Tinan 24 luta ne'e. Ha'u sai ba Nova Iorke, 4 de dezembro 1975, simu orden konkreta, espesífika hosi Nicolau Lobato. Nia hatete Horta ba Nasoins Unidas, ba defende ita-nia kauza. Sira seluk hela iha rai-laran. Sira mak erói duni. Ha'u huu kedas ho Nicolau Lobato, FALINTIL sira hotu-hotu, sira be lakon tiha sira-nia vida, i sira be ne'ebé ho Maromak nia tulun sei moris to'o ohin. Ba sira hotu-hotu, ita halo omenajen ba sira. Ba eis-prizioneiru sira, ba rede klandestina sira. Tanba ne'e mak ohin ha'u bele halo mensajen ida-ne'e, 7 de dezembro 2023, iha tempu Timor-Leste livre, independente. Hakuak boot ba povu tomak, iha rai-laran i iha rai-liur.